Shalom Bapa Inang, sonai age na maposo. Tarpuji ma Tuhan, ibere dope kesempatan banta laho beribadah sadari on. Halani ai ipangindo hanami hubani hita na mamboban handphone ase i-silent, ase ulang mangganggu hamulion ni kebaktianta bani sadari on. Topik mingguanta minggu on ai ma igoki Tuhan Naibata do padanni. Goran ni minggunta Minggu Pasiahon dob Trinitatis. Janah sadari on pergantian distrik 7. Tene. Jadi na marambilan banta bani sadari on PW Karmianna Purba. Halani ai Bapa Inang, mandoding ma hita humbani Haleluya 417, ayat 1 pakon 2 pakon 3, ipangindo hanami na mandodingkon ayat 1, ai ma nasiam inang, na mandodingkon ayat 2, ai ma hita bapa, na patoluhon riap hita mandodingkon. Ayat 2 hita bapa, riap hita jongjong. Na patoluhon riap hita mandodingkon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron. Dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata anjaha Bapanami, sai togu-togu janah rajai Ham ma uhurnami marhiteihon Tonduy Napansing, ase sirsir hanami manangihon pakon manjalohon hataMu. Patotap Ham ma hata hagoluhan in ibagas uhurnami, ase lambin bayu janah pansing uhurnami. Urupi Ham ma hanami lambin martenger ni uhur hubani AnakMu Jesus Kristus, ase ondos hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria mandoding hita. Bapa inang, ge sonai na maposo, mandoding hita humbani Haleluya nomor 90, ayat 1, 2 pakon 3. Haleluya, na puji ma Bapanta. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu. Amin. Mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 109, ayat 1 pakon 2, Batu Gingging Ham Tongon. Ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobeiMu, mamboban haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya, bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibaen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon hubanta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Bapa inang sonai age na maposo, untuk merespon hata ni Tuhan bahwa hita domma isasap dosanta, halani ai mandoding hita humbani Haleluya 356, ayat 1 pakon 2, Hita Ganupan Pardosa. Ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Korintus 1 ayat 15 das hubani ayat 24. Totap do paruhuran ni apostel bani kuria ai. Mangunsagahkon in, adong hinan do sura-surangku marayak nasiam, ase lompit idop ni uhur jaloon nasiam. Sihol tuluy do ahu hubani nasiam laho hu Makedonia, anjaha dob hun Makedonia, mulak use bani nasiam, ase nasiam paingkatkon ahu laho hu Judea. Marhampung ni uhur do ahu mansura-surahon in? Atap marguru hubani daging do sura-surangkin gabe rap jumpah bangku hata eya ampa hata lang? Tapi songon Naibata hatengeran ni uhur, seng marhata eya anjaha marhata lang hanami bani nasiam. Ai Jesus Kristus, Anak ni Naibata, na iambilankon hanami bani nasiam, ai ma au, si Silvanus, ampa si Timoteus, seng rap dong bani hata eak ampa hata lang, tapi hata eak do hansa adong bani. Ai sagala bagah-bagah ni Naibata marhiteihonsi do saut. Halani ai, marhiteihonsi do hita mangkatahon amen bahen hasangapon ni Naibata. Tapi Naibata do na patotapkon hanami pakon nasiam ibagas Kristus, anjaha iminaki do hanami. Lanjar Ia do mambahen lak bannami, anjaha ibere do TonduyNi hubagas uhurnami songon jaminan. Tapi Naibata do hudilo saksi bani tonduyhu, halani mangimbangi nasiam do, ase lang roh au ope hu Korin. Ai sedo na laho manrajai haporsayaon nasiam hanami, tapi hasoman parhorja do hanami bani malas ni uhur nasiam. Ai na dob jongjong do nasiam ibagas haporsayaon. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita use. Dodingta humbani Haleluya 350, ayat 1 pakon 3, holong na humbani Tuhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toru, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokah in. Amin. Hundul ma kuria. Jemaat ni Tuhan, bani sadari on das ma hita bani acara khusus, ai ma manaruhkon persembahan syukur bulananta hu lobei. Bapa inang na maposo, hita haganupan jemaat ni Tuhan, domma sabulan lobih, sabulan ilewati hita bani bulan na salpu, anjaha na mangidah bulan na salpu ai ma bulan kenaikan kelas, kenaikan tingkat sekolah. Ada banyak kebutuhan yang harus kita cukupkan. Tapi kita hari ini bersyukur kepada Tuhan karena semua boleh kita lalui dengan baik. Kita bersyukur atas berkat pemeliharaan Tuhan. Dan ketika hari ini Tuhan mengizinkan kita untuk menghantar persembahan syukur bulanan kita ke depan, ke altar Tuhan, itu juga merupakan satu pengakuan bahwa kehidupan kita hanya bisa kita lalui lewat berkat pemeliharaan Tuhan. Persembahan syukur bulanan adalah wujud ungkapan iman, ungkapan rasa syukur kita, ungkapan pengakuan kita bahwa Tuhan yang memberkati kehidupan kita. Persembahan syukur bulanan bukan lagi berbicara tentang nominal, tapi berbicara tentang disiplin, berbicara tentang patuduhkon ise do hita i lobei ni Tuhan. Tidak ada hari yang bisa kita lewati tanpa penyertaan Tuhan. Halani ai, bani minggu pertama bani bulan Agustus on, kita bersyukur terus karena persembahan syukur bulanan ini juga menjadi komitmen kita untuk boleh berkontribusi dalam pelayanan di tingkat sinode 60%, di tingkat resort 15%, dan 25% pelayanan tingkat jemaat. Itu berarti setiap kita yang ambil bagian dalam persembahan syukur bulanan telah ambil bagian dalam pelayanan di seluruh jenjang pelayanan di GKPS. Dan kita berdoa dan kita berharap Tuhan akan terus memelihara kehidupan kita. Barangkali kami sampaikan, kita harus belajar dari seorang janda miskin yang hanya memiliki segenggam tepung dan sedikit minyak. Ketika Tuhan meminta, dan perempuan janda miskin ini memprioritaskan Tuhan lewat segenggam tepung dan sedikit minyak yang dimiliki, maka Tuhan memelihara kehidupannya. Persembahan syukur bulanan sebenarnya bukan memberikan bagian kita kepada Tuhan. Persembahan syukur bulanan adalah memberikan yang dari Tuhan. Karena itu, biarlah kita mempersiapkan diri untuk memberikan yang terbaik buat Tuhan. Dan ketika kita menuliskan persembahan syukur ini, kita akan mendengarkan pujian yang akan dinyanyikan oleh Inang Bipo, menghantar kita mendoakan persembahan syukur yang akan kita persiapkan. Begitu selesai nanti kesaksian pujian dari Inang Bipo, kita akan mengantar ke depan lewat lagu yang akan dinyanyikan oleh singer. Karena itu kami berikan kesempatan kepada Bipo untuk menyampaikan pujian dan kita berdoa bahwa Tuhan do siparmahan bani goluhta. Bisa di-on kan, Pak? Iya, terima kasih buat kesempatan. Kami akan bersaksi atas kebaikan Tuhan, pemeliharaan Tuhan dalam hidup kami. Kalau Bapak Porhanger tadi mengatakan janda miskin, mungkin kamilah salah satunya, tapi kami saat inilah sangat kaya raya, Pak Porhanger, karena pemeliharaan Tuhan. Karena sudah 20 tahun saya menjadi seorang janda. Iya, ketika anak masih umur 10 tahun, 10 bulan, maaf. Jadi sudah tidak punya bapak lagi. Tapi bukan miskin kami, Pak Porhanger. Sangat kaya raya. Kaya raya dalam kasih, dalam pujian, dalam semangat. Jadi kami akan menyaksikan sebuah pujian akan pengalaman hidup kami dipelihara oleh Tuhan. Tuhan siparmahan, maka kita sangat kaya raya. Tuhan berkati kita semua. Tarpuji ma Tuhan, na gabe perenungan banta, kesaksian hidup ni Inang Bipo lewat pujian ini kembali ma mengatakan hidup kita adalah bukti pemeliharaan Tuhan. Karena itu mari kita hantar persembahan syukur bulanan kita ke depan melalui firman Tuhan, "Nazarku kepada-Mu ya Allah, akan kulaksanakan, dan korban syukur akan kubayar kepada-Mu. Patupu hita ma persembahan syukur hu lobei on. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami Bamu Tuhan, bani na dob ibere Ham kesempatan bannami, laho manaruhkon persembahan syukur bulanan nami. Bapa, anggo iahapkon hanami pardalanan ni goluh nami, lang tarbahen hanami lang mangkatahon ucapan syukur yang luar biasa. Jahowa do siparmahan goluh nami. Tuhan melengkapi apa yang kami perlukan. Tuhan memampukan kami melewati setiap problem kehidupan kami. Dan Tuhan memberikan jauh melampaui dari apa yang pernah bisa kami doakan. Karena Tuhan, ketika kami boleh menghantar persembahan syukur bulanan ini, kami melihat karya Tuhan yang luar biasa lewat kehidupan kami. Karena itu, Bapa, berkatilah persembahan syukur bulanan ini menjadi dupa yang harum. Berkati seluruh pelayan-Mu, sehingga Tuhan, apa yang telah dikumpulkan boleh untuk memuliakan nama Tuhan. Berkati setiap keluarga, setiap kami yang Tuhan izinkan boleh menghantar persembahan ini lewat pekerjaan kami, lewat usaha kami, lewat kesehatan kami, lewat apa pun yang kami rencanakan di tengah-tengah pribadi dan keluarga. Kiranya Tuhan memberkati kami semua dan ajari kami terus, ya Tuhan, supaya kami terus belajar memberikan yang terbaik buat Tuhan. Karena sesungguhnya hidup kami adalah persembahan syukur kami kepada Engkau. Dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami mengucap syukur. Amin. Dodingta, Bapa Inang, sonai ke na maposo, humbani Haleluya 241, ayat 1 pakon 2, Malas do tong uhurhon. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Tarpuji ma bani Tuhanta, na domma mambere panorang hubanta, sadari on boi riap hita mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, majelis dan jemaat GKPS Depok mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus, sekiranya pada saat ini ada yang baru pertama sekali hadir beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Ya, adong keluarga Bapak. Shalom. Horas banta haganupan. Horas. Tarima kasih panjalo ni ham bami ijon, boi hami markebaktian i GKPS Depok. Parlobei patandahon ma diri nami, au na margoran Effendi Damanik, markuria i GKPS Padang Bulan. Maksud tujuan nami ijon, halani banggal pasu-pasu ni Tuhan, piga-piga na lewat, ipasu-pasu niombah nami, boi lulus i Fakultas Hukum Universitas Indonesia. Jadi, ijon hami mangantar, ama parlobei, minggu depan mamakna ma mangantar. Jadi gantian, halani termasuk anak paling bungsu, agak ada manja-manjanya. Jadi harus ditemani. Tarima kasih ma, harap uhur nami, halani iondoskon hami ma boru nami ijon, jadi jemaat holi ijon, marhite anggota na maposo GKPS Depok. Harap uhur nami, nasiam do ganupan ijon, gabe orang tua ni. Jadi holi ibimbing ham ma sondia asa bujur ijon, gabe anggota jemaat ijon. Porsaya do hami, na boi do bana ijon, Chelsea, na gabe jemaat na baik, asa bujur, lancar holi kuliah ni. Tarima kasih, sonai ma. Ya, ya, selamat datang bani Bapak marga Damanik tene, hun GKPS Padang Bulan. Chelsea boru Damanik diterima di Fakultas Hukum Universitas Indonesia. Ya, selamat datang. Nanti akan di-follow up oleh pengurus seksi na maposo. Selanjutnya, Baik, perkenalkan, Shalom hubanta haganupan, selamat hari Minggu. Perkenalkon Bapa Inang, goranku ai ma Nikita boru Purba, asalku Huta Panombean Simalungun, janah tading i Tambun Selatan pakon Inang Bipo, Karmiana boru Purba. Jadi au i Bekasi on, ai ma horja i Bantar Gebang. Jadi nai ma lobei tene perkenalan hubanta haganupan, selamat hari Minggu. Ya, boru Purba. Oke. Shalom. Shalom. Halo. Perkenalkan, namaku Sylvia Sada Saragi dari GKPS Resort Bekasi, ke sini ikut bareng Mama. Terima kasih. Ya, boru ni Bipota tene. Horas. Horas. Perkenalkan, nama aku Juan Cardo marga Saragi. Aku juga sama ini anaknya Inang Bipo dari GKPS Bekasi. Ya. Keluarga ni Inang Bipota tene. Ya. Hundul ma nasiam. Ya, Bapa Inang saksi na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu pasiwahkon dob Trinitatis sadari on, bani Minggu 2 Agustus 2026. Sadari on ipamasa do ai ma tukar mimbar, pendeta, penginjil sa-Distrik 7 Jabodetabek das hubani Bandung, na melayani ibani ibadah siang on ai ma penginjil wanita Karmiana Purba. Selamat melayani bani Inang Bipo nami. Persembahan bunga altar bani ibadah sore na melayani ai ma Pendeta Adrian Nagur Purba. Sadari on na mambere persembahan bunga altar ai ma keluarga Sintua Horo Agusmen Girsang. Hun sektor Kana, seluruh jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga ini. Iboan hita ibagas tonggonta, kuriata ibagas parnaboritan, na parlobei ai ma Inang Juliana boru Damanik, sektor Betsaida, irawat i Rumah Sakit Mayapada Cilandak, pakon Inang Dani boru Purba, sektor Kana, irawat i Rumah Sakit Primaya, sejak hari Sabtu tanggal 1. Ibagas pemulihan na maposo Nike Purba, Bapak John Rivel Purba, orang tuata Nyonya Sintua Pesdin Silalahi boru Purba, pakon Nyonya FT Munte boru Sinaga, pakon haganupan orang tuata na lang boi riap pakon hita marminggu. Ibagas pusok ni uhur do hita bani parujung ni goluh ni pendetata, ai ma Pendeta Mannes Purba, na domma marujung goluh bani ari Kamis tanggal 30, janah nantuari domma iboan hu panimbunan, ai ma i huta Sigodang. Jadwal pangapohon bani ari Minggu tanggal 9, pangapohon ipamasa hubani keluarga Sintua Bagus Sinaga, Inang boru Saragi, sektor Pilipi, bani parujung goluh ni orang tua atap inang simatua Hortalina boru Sinaga. Bani ibadah pagi sadari on domma terlaksana ai ma pandidion na mapansing bani niombah ni keluarga Andi Purba, Inang boru Sumbayak hun sektor Pilipi. Terpuji ma Tuhan, domma dear ibadah marpadan nantuari, janah on ma na gabe warta pertama, pemberkatan perkawinan akan dilaksanakan, yaitu pemberkatan perkawinan antara Teresia Madalena boru Saragih, anak dari Juli Saragih, Sintua Mangadu Triwati boru Hutagaol, warga jemaat GKPS Depok, dengan Koman Cornelius Siahaan, putra dari Sintua Robert Siahaan, Inang Junika Silitonga, warga jemaat HKBP Koserna. Rencana pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 15, bertempat di HKBP Koserna. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort, na martugas ai ma inang na hun sektor Betsaida. Partonggoan na maposo sihol ipamasa bani ari Minggu tanggal 9, pengkhotbah ai ma Sintua Sortaman Saragih, Ianan pakon tema domma adong ibagas warta jemaat. Orang tua nami, sihol ipamasa ai ma PA nasiam, kebaktian Padang, bani ari Selasa, das hubani ari Rabu, tanggal 25 das bani 26 Agustus, marianan i Cisarua, detail-detail pasal keberangkatan domma adong ibagas warta jemaat. Hita PMJ, sihol ipamasa ai ma verifikasi keuangan hun resort, bani ari Minggu tanggal 9, dob konsi acara pangapohon. Sekolah Minggu, undangan untuk sermon hadomuan bani ari Senin tanggal 3, marhite Zoom meeting, link Zoom meeting akan dibagikan kemudian. Tarpuji ma Tuhan, partonggoan bani haganupan sektor domma mardalan ibagas na dear bani minggu on. Dokumentasi partonggoan sektor Betsaida, Emaus, Jeriko, Kana, Kapernaum, Pilipi pakon Samaria, partonggoan sektor Kolose kosong. Hubanta majelis dan parhorja iundang untuk mengikuti sermon bani ari Selasa tanggal 4. Goran-goran na marbagian bani sermonta on domma adong ibagas warta jemaatta. Basa nami jadwal partonggoan bani ari Jumat tanggal 7. Sektor Betsaida, i rumah ni keluarga Sintua Damarlen Purba, ibaen ibagas ruang gareja. Na marambilan ai ma Sintua Joli Harman Saragi. Sektor Emaus, na manjabui sektor, ibaen i gedung Sintua John A. Saragi. Na marambilan Sintua Sirtaria Purba. Jeriko, i rumah ni keluarga Sintua Indra Kumar Girsang. Na marambilan Sintua Diner Purba. Kana, i rumah ni keluarga Junedi Saragi. Na marambilan Sintua Roland Saragi. Kapernaum, na manjabui keluarga Erwin Purba, ibaen i lobei ni ruang doa. Na marambilan Sintua Sortaman Saragi. Kolose, i rumah ni keluarga Amso Silalahi. Na marambilan Sintua Eston Sinaga. Pilipi, i rumah ni keluarga Sintua Bagus Sinaga. Na marambilan Sintua Friska Sipayung. Samaria, i rumah ni keluarga Nelsi boru Tarigan. Na marambilan Sintua Roliharni Saragi. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, periode tanggal 2 sampai dengan tanggal 8 Agustus. Secara khusus sadari on, na marulang tahun ai ma Sintua Alfredin Wilmar Purba, sektor Samaria, pakon Bapa Josane Freddy Silaban. Adong 12 halak hita na merayakan ulang tahun kelahiran bani 1 minggu ke depan. Ulang tahun pernikahan, na parlobei ulang tahun pernikahan tepat sadari on ai ma keluarga Samas Hotdiaman Sinaga, Inang Prenti Clara boru Saragi. Kemudian bani tanggal 4 ulang tahun pernikahan Bapa John Marsen Purba, Inang Ripka Justisia boru Silaban. Bani tanggal 5 ulang tahun pernikahan Sintua Mambo Ferdinand Saragi, Inang Ratna Agustina boru Purba. Bani tanggal 5 ulang tahun pernikahan Samas Feriando Girsang, Inang Martina Ernawati boru Sipayung. Bani tanggal 7 ulang tahun pernikahan Bapa Jonen Damanik, Inang Maria Magdalena boru Situmorang. Bani tanggal 8 ulang tahun pernikahan Bapa Oscar Tritanto Prawira Purba, Inang Sri Lawrence Hartati boru Tampubolon. Kemudian bani tanggal 8 ulang tahun pernikahan Sintua Jintono Saragih, Inang Kurniawati Purba. Pakon bani tanggal 8 ulang tahun pernikahan keluarga Samas calon Dedi Damanik, Inang Roh Dewita Sari boru Sinaga. Na parpudi sahali, tingting parduiton, ibasahon hanami rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 26 das hubani 1 Agustus. Haganupan penerimaan, baik itu penerimaan pos kas jemaat dan non kas jemaat, ai ma 60.382.500 rupiah. Pengeluaran ai ma 65.312.000 rupiah. Bani warta jemaat domma ilampirhon ai ma pembayaran teken les, iuran diakonia, pakon laporan diakonia, pakon seksi-seksi, teken les seksi-seksi, pakon anak sekolah minggu kehadiran domma adong ibagas lampiran warta jemaat. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, salom ma hubanta haganupan. Kita bersatu di dalam doa. Ya Bapa yang Maha Kasih, kami bersyukur atas penyertaan-Mu sepanjang minggu ini. Terima kasih atas kasih setia-Mu yang tidak pernah berkesudahan. Kami berdoa bagi gereja-Mu di tempat ini, agar semakin bertumbuh dalam iman dan kasih. Berkati para pelayan-Mu dengan hikmat dan rendah hati. Demikian juga Bapa di surga yang melayani pada ibadah ini, PW Karmiana Purba yang akan menyampaikan firman-Mu, pimpinan majelis, majelis liturgis, pemimpin pujian, PPAK, pemusik, singer, tim multimedia, pemerhati, dan pelayan Allah lainnya, agar senantiasa tetap diberi kekuatan dan menjadikan mereka tetap setia dengan pelayanan terhadap-Mu, ya Tuhan. Kami mengucap syukur terhadap kesehatan dan kekuatan yang telah Engkau berikan kepada jemaat, sehingga pada hari ini dapat memuliakan dan memuji nama-Mu. Bagi jemaat yang belum diberi kesempatan, biarlah Allah memampukan mereka untuk menghadiri kegiatan ibadah berikutnya. Bapa di surga, kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang sedang sakit. Inang Juliana boru Damanik, Inang Dani boru Purba. Tuhan, kiranya Tuhan yang penuh belas kasih, kami membawa saudara kami yang sedang sakit, jamalah mereka dengan kuasa-Mu. Berikan kesembuhan, kekuatan, dan penghiburan, serta juga keluarga yang merawat dengan kesabaran dan pengharapan. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi orang tua kami yang sudah lanjut usia. Kiranya Tuhan menolong dan memelihara mereka, agar iman percaya dan kesetiaan kepada Tuhan selalu menjadi bagian yang tak terpisahkan dalam hidup mereka. Sekalipun terbatas oleh karena faktor usia, tetap Tuhan yang memelihara mereka. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi keluarga yang berduka cita. Kamis 30 Juli 2006 pukul 15 WIB, Tuhan telah memanggil saudara yang kami kasihi, Bapak Pendeta Manes Purba, kembali ke pangkuan-Mu. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, Tuhan sumber penghiburan sejati. Kami berdoa bagi keluarga yang sedang berduka. Hiburkanlah hati mereka dan berikan damai sejahtera yang daripada-Mu. Ajarkan kami, Tuhan, untuk saling menopang dan menguatkan dalam kasih. Tuhan, hiburkanlah keluarga yang ditinggal agar kuat untuk menerima kenyataan berpisah dengan yang dikasihi. Biarlah, Tuhan, doa kami ini menjadi penguat bagi keluarga. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa bagi saudara yang kami kasihi yang sudah menerima baptisan kudus, Zaiden Arfiano Purba, anak keluarga Andi Purba dan Inang Anisa boru Sumbayak. Air suci yang menyentuh adalah lambang kesucian, pembersihan dan pembaharuan yang Engkau berikan kepadanya melalui Yesus Kristus. Kami berdoa agar Tuhan memberkati. Tuhan adalah sumber kehidupan yang abadi, dan kami bersyukur atas anugerah ini. Jadikanlah setiap baptisan ini sebagai langkah pertama dalam perjalanan rohani yang mendalam dan dengan Engkau, ya Bapa. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi yang berulang tahun kelahiran, demikian juga yang berulang tahun perkawinan. Tuhan, kami berdoa bagi jemaat-Mu yang berulang tahun dalam minggu ini. Pada momen ulang tahun ini kami mengingat bahwa setiap tahun adalah bukti kasih setia-Mu yang tidak pernah berubah. Kami berdoa, kiranya Engkau memberikan yang berulang tahun damai sejahtera, sukacita yang melimpah, dan hikmat untuk menjalani setiap perjalanan hidup mereka. Jadikanlah hidup mereka semakin berkenan di hadapan-Mu, menjadi terang dan garam bagi dunia, serta saluran berkat bagi sesama. Lindungilah dari segala mara bahaya, kuatkan iman di tengah tantangan, dan tuntunlah setiap langkah sesuai dengan rencana indah-Mu. Dalam suka dan duka yang telah mereka lalui bersama Tuhan. Tuhan, demikian juga yang merayakan ulang tahun pernikahan. Banyak suka dan duka di dalam berkeluarga, Bapa, yang mereka jalani. Biarlah Tuhan yang bersama mereka dalam suka dan duka. Biarlah Tuhan bersama mereka melalui kehidupan ini, Tuhan. Tuhan yang mengajarkan arti kesetiaan, pengampunan, dan kasih setia. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, Tuhan kami, kami memohon agar Engkau terus menjadi pusat dari rumah tangga mereka, saling mengasihi seperti Kristus mengasihi jemaat-Nya, untuk saling menopang dalam kelemahan, dan untuk saling menguatkan dalam iman. Berkatilah tahun-tahun yang akan datang, agar dapat menjadi pasangan yang memuliakan nama-Mu, menjadi teladan bagi anak-anak, dan menjadi saluran berkat bagi orang lain. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa bagi jemaat-Mu yang akan mau melangsungkan pemberkatan pernikahan, Teresia dan Koman, yang akan melangsungkan pemberkatan pernikahan tanggal 15 Agustus 2026 di Sumatera, di HKBP Koserna. Kiranya Tuhan memberkati mereka, Tuhan. Demikian juga keluarga. Tuhan yang memberikan kesehatan kepada semua keluarga besar, sehingga acara ini nanti, Tuhan, boleh berlangsung dengan baik. Bapa di surga, kami berdoa, Tuhan, bagi program-program pelayanan di tahun 2026 di Jemaat GKPS Depok. Kiranya Tuhan yang menetapkan segala sesuatunya. Berikanlah sukacita sehingga semua yang diwujudkan adalah untuk respon iman jemaat Tuhan. Mensyukuri berkat Tuhan dalam hidup terselesaikan dalam rencana kehendak Tuhan. Bapa di surga, kami berdoa bagi bangsa dan negara kami, dari tingkat pusat sampai daerah, agar senantiasa memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat di seluruh negeri kami ini. Berikan mereka kesehatan dan kekuatan, agar dapat menjalani tugas dan tanggung jawab dengan baik, serta dijauhkan dari segala keburukan yang dapat memecah belah persatuan dan kesatuan bangsa ini. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, ampunilah kami, Bapa. Ada banyak urutan permohonan yang ingin kami panjatkan di hadapan-Mu. Tapi pada saat ini, Tuhan, kami memohon dan meminta ampun. Biarlah Tuhan yang mengetahui segala apa yang kami perlukan. Ampunilah kami, Bapa, untuk semua dosa dan pelanggaran kami. Dalam nama Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Bapa inang, sonai na maposo, paima manangar ambilan hita, mandoding ma hita humbani Haleluya 497, ayat 1 pakon 3, Holong ni Jesus manggomgom. ibagas toruh ampa unduk ni uhur, manrogop hanami hu lobei-Mu, Tuhan. Ase mamasu-masu ma Ham hubannami na martumpu on ganupan. Rajai Ham ma uhur ampa pingkirannami. Ase bani na pajumpah pakon Ham, na manjalo hata-Mu, ase pasu-pasu Ham ma uhur tonduynami, gabe hatubuhan ni hata-Mu, bertumbuh, berkembang, marbuah na ramos. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Syalom hubanta haganupan. Horas. Lai bani lantai 2, selamat hari Minggu. Iya, baik. Hata ni Tuhan ambilanta tarsurat bani Josua 21 ayat 43 das hubani ayat 45. Ipangindo hanami ibagas hormat, ase riap hita mambasa secara responsoria. Josua 21 ayat 43 das hubani 45. Hupungkah ayat 43. Parsaut ni ganup bagah-bagah. Jadi ibere Jahowa ma hubani halak Israel ganup tanoh na binulawankonni, bereonni hubani ompung ni sidea, ase dob italuhon sidea tanoh ai, marianan ma sidea ijai. Riap hita bersama-sama, sada, dua, tolu. Seng dong na tartading age sada humbani ganup hata na madear, na pinatugah ni Jahowa hubani ginompar ni Israel, haganup do saut. Ai ma dasni. Paima hupatorang ambilan on tene, parlobei hutanda diringku, goranku Karmiana Purba, ai ma panadol, parnagori dolok. Iya. Jadi anggo suami na hinan parsindaraya. Atap dong hita ijon tene, sahuta ma hita ai. Jadi anak nongkan ai dua, sada baru lulus dari Politeknik Bandung, sada nari masih sedang perkuliahan semester 5 di Bandung juga. Jadi hanami melayani i Resort Bekasi, topatni marrumah i Tambun. Anggo dong holi hu Tambun, singgah nasiam hu rumahta. Sonai ma perkenalan, hita haganupan kuria ni Tuhanta, haganupan yang hadir di sini pasti pernah mengalami kekecewaan bani goluh on akibat oleh janji. Pasti pernah dikorbankan oleh janji. Kenapa? Karena manusia itu murah sekali berjanji, tetapi murah juga untuk mengingkari. Ai do ase dong bai lagu ai, kau yang berjanji, kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Iya, jago do nda mardangdut, iya. Artini, saat kita berjanji, gati do hita lupa apa yang sudah kita janjikan. Bahkan janji yang kita ucapkan itu sudah kehilangan powernya atau kehilangan harganya. Ah, pitah janji dassa in, sarupa pakon janji ni pemimpin, aha do, pemimpin anggota dewan dassa i nini. Sarupa janji pemimpin pemerintah dassa i nini. Adong mangkatahon, saya berjanji untuk mengasihimu untuk selamanya, sehidup semati nini. Yang artinya saya hidup, kamu mati. Ai do tene. Ai do ase dong lagu marpadan ai homa. Artini padan na binaenta in lang boi marsirang. Ronsi ujung ni goluhta lang boi marsirang. Hape ternyata lape das hubani pamasu-masuon sudah ro tampadan. Padahal malas ma uhur domma das bani tulang, domma das bani orang tua, hape ro tap. Tapi roh ma nini pendeta mangkatahon, syukurlah, untung saja sebelum diberkati kamu sudah putus. Anggo domma iberkati dom naha ma, pasti menyalahi ma bani aturanta tene. Halani lang boi marsirang anggo lang sinirang ni hamatean. Nai do tongon? Lang na botoh atap dong i kurianta on, atap dong SSS sonari. Ai ma rumah tangga sirang so sirang. RSS, lang rumah sangat sederhana. Tapi rumah tangga sirang so sirang. Lang halani usia perkawinan masih muda, tapi sudah puluhan tahun, bahkan sudah hampir punya cucu. Tapi adong dope na RSS ai tene. Jadi kenyataan bani goluh on, karena murahnya manusia mengingkar janji, ai do ase gati hita ragu bani janji ni Naibata yang Tuhan sudah janjikan dalam kehidupan kita. Tene. Ah, lang tongon saut janji ni Naibata ai. Na lupa do ra Naibata bani janjini hubangku. Tuhan mengatakan marginompar ma ho nini. Tapi kok sampai saat ini sudah usia pernikahan bahkan tahunan kok belum terjadi. Tene. Tuhan mengatakan rancanganku adalah rancangan yang damai sejahtera, bukan kecelakaan. Tapi kok hidup saya seperti di ujung tanduk. Silap sedikit, iya, hancur. Kenapa banyak ancaman, tantangan, masalah yang saya hadapi? Mungkin bahat do hita ragu akan janji Tuhan bani goluhta on. Ai pe na sungkun, domma ganup ijalo nasiam janji ni Naibata bani nasiam? Ah, ijon tene. Ini ditanya soal iman lah ini. Soal pengakuan iman kepada Tuhan. Apakah sudah kita terima apa yang Tuhan janjikan kepada kita sampai saat ini? Lape? Lape tene. Betul. Lape ganup tene. Lape ganupan. Iya jujur, terima kasih. Inilah yang jujur, marga Purba. Iya. Jujur lebih baik daripada bohong. Mulak hunjon holi lape namin on, lape namin on nini. Halani i lobei ni bulan jaga image, mengaku sudah diterima. Iya. Tuhan mengatakan bani ambilanta on, parsaut ni ganup bagah-bagah ai. Coba. Anggo hita mangkatahon lape. Tapi Tuhan mangkatahon ambilanta sadari on, haganup bagah-bagah ni Naibata domma ipasaut i tongah-tongahta. Nah, do tongon ai tene, mase marbeda pemahaman nami pakon Bapak Purba on. Haganup domma ipasaut Naibata, anggo ibasa hita bani ayat 45, seng dong na tartading age sada humbani ganup hata na madear ai, na pinatugah ni Jahowa hubani ginompar ni Israel, haganup do saut. Berarti apa yang Tuhan katakan, apa yang Tuhan janjikan, igoki Tuhan Naibata do padanni. Semua janji Tuhan dipenuhi. Nah, aha ma ai? Sementara goluhku pe sonari morat-marit. Sementara goluhku terancam, baik tentang sakit penyakit, baik ekonomi, baik juga dalam pergaulan, dalam segala macam. Tapi Tuhan mangkatahon, domma itepati. Aha ma ai? Nah, pertama sekali kita buka dulu slide kedua, Bang. Ini dia. Janji Tuhan kepada nenek moyang Abraham, Ishak, dan Yakub. Tuhan sudah menggenapi, aha ma ai, marginompar ma ho. Piga tahun do si Abraham paimahon on? Ai ma selama 25 tahun. Sampai-sampai hilang juga pengharapan istrinya dengan janji itu. Domma lupa istrini bani janji ai. Maka manusia itu sering lupa akan janji yang Tuhan berikan. Lang tongon be Tuhan ai. Buat ma lah si Hagar ai, ase dong panean i tongah-tongah ni rumah tanggata, nini. Tongon, ternyata manusia itu tidak sabar menunggu janji Tuhan. Padahal Tuhan sudah merancangkan rancangan yang indah, sedo hamagoan, laho pasautkon sagala na hinarosuhkon ni uhur ni halak na porsaya. Amin. Nah, kalau di sini 25 tahun, Bapak Inang, 25 tahun menunggu. Tapi yang paling utama adalah janji Allah kepada umatnya itu tentang tanah Kanaan. Ibere do hagabeon, maranak marboru. Ibere do homa hamoraon. Das do sidea hu tanoh bagah-bagah, atap pe tanoh Kanaan yang berlimpah susu dan madu. Itu waktunya, rentang waktunya kurang lebih 400 tahun menunggu. Coba kita bayangkan, yang sudah menerima janji sudah mangkamatei. Janji itu diwariskan kepada anak-anak, bahkan lupa tentang janji itu. Tapi ternyata Tuhan menepati janjinya. Anggo idah hita ijon, kesetiaan yang sempurna adalah melalui ditepatinya sebuah janji. Nah, janji Tuhan seperti fajar pagi hari. Artini, age pe jolma in ragu akan janji Tuhan, age pe jolma in lupa akan janji Tuhan, tapi Tuhan tidak pernah ingkar janji. Dia sama seperti fajar pagi hari. Age pe roh udan manaloso, age pe roh haba-haba, age pe roh halisungsung, tapi dia selalu terbit di pagi hari. Tene. Lang ongga lupa ia. Sonai ma janji ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta. Jadi anggo dong na ingkar, na lupa, ataupun yang ragu akan janji Tuhan, bani panorang on diingatkan bahwa Tuhan itu tidak pernah ingkar janji. Amin. Kita lanjut ke slide kedua. Di sini dikatakan janji itu adalah utang. Tene. Anggo isobut utang berarti harus dibayar. Adong dope janji do Pak Porhanger on na lape ibayar? Pasti adong tene Pak Porhanger. Anggo lape bayar ham ma. Iya. Yang artini kalau kita ingkar janji, itu mempengaruhi bani pergaulanta, bani integritasta, hajongjonganta. Ah, Porhanger pangototoi nini kan, borat do sonai. Anggo Porhanger lupayan dope, bipo mangototoi nini, ida. Pandita parladung nini, ai posam. Padahal sahali do namin lupa dengan janjinya. Ai pe halani borat ni sipikirhonon, sarupa tuduhan hubani Rasul Paulus tene, Bapa Inang. Ah, lang tongon harasulon ni ai, parladung do ai, nini. Itu wajar, wajar do ai ihatahon halak, karena mereka melihat kenyataan. Tapi anggo dong janjimu bani hasomanmu, bayar ham. Apalagi adong do janjimu bani Naibata, pasti ada. Adong janjimu bai Naibata. Anggo dong janjimu bai Naibata, bayar ham ma ai. Galari ham ma bagah-bagahmu. Karena setiap orang yang berjanji itu adalah menunjukkan integritas dan komitmen yang luar biasa. Boi hatahonon ai, sada halak na porsaya ma ai i lobei-lobei ni Tuhan. Halani janji ai ge songon buah ni haporsayaon do ai. Naha ma anggo jolma marjanji pe lang, goluh asal dong. Asal dong, naha patar? Balosni? Naha, naha? Nin, nin. Nai, nai. Enggak, besok tepat jam 7 kita harus berangkat teng. Janji do ai tene. Janji. Naha rencanata patar, nai ma pajumpa ijai ma hita. Naha berikutni, dapot-dapot ijai ma nini. Anggo sonai ma lang na botoh be. Berarti ra ma modom diri sampai jam 9. Halani aha? Mangidah parroh ma. Jadi hita haganupan nini isobut ijon bahwa Tuhan tidak pernah ingkar janji bani goluhta on. Dia selalu menepati janjinya, tapi sering diperhadapkan soal waktu, Bapa Inang. Naha do gak ni janji ni Tuhan on? Ninuhurta anggo martonggo hita ge, ma torroh ma i. Anggo domma siap hita marminggu, martonggo, janji Tuhan ai akan nyata. Ninuhurta. Tapi Tuhan itu butuh proses i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Sarupa do ai songon parjuma na manuan hondi. Botoh nasiam do manuan hondi i juma? Au ongga do melayani Merek Raya tahun 2012 das hubani 17. I samping rumah husuan hondi. Tapi das do hubani tetangga, bahkan lewat bah kayungan ai marboras. Nah, artini lang izin isuan, izin marbuah. Tapi ada waktunya. Dan bukan juga i tempat ai homani tubuh. Anggo bere ham janjimu bani sasahalak, belum tentu juga dia membalasnya dengan yang baik. Tapi bisa orang lain yang tidak kita kenal. Mungkin aha do, sibontar mata. Botoh nasiam sibontar mata? Halak bule. Kita tidak tahu. Makanya anggo lang pe ibalas kalak janjimu, jangan ragu dan jangan kecewa dan jangan sakit hati. Sebab kita tahu bahwa Tuhan, pedoman hidup kita, tidak pernah ingkar janji. Amin. Janji Tuhan itu nongkan ai bani memiliki anak, tanoh Kanaan, dan juga janji Tuhan sudah digenapi ibagas Jesus Kristus. Ai ma na porlu tene. Anggo domma roh Jesus Kristus ai, berarti goluhta on sudah hasoman sapanganan pakon ni Kristus, anjaha pewaris dalam kerajaannya. Amin. Kita lanjutkan ke slide berikutnya. Nah, anggo isobut ijon, Tuhan menepati janjinya. Yosua membagi tanah Kanaan, kita masuk ya. Anggo nongkan ai bahwa harga diri dari janji itu, karena kenyataan yang kita hadapi seolah-olah harga dirinya luntur. Tapi Tuhan telah menepati janjinya. Jadi janji on ai ma janji tanah Kanaan. Domma ibagi-bagi bani na 12 marga. Anjaha memang marbeda do tumang tanah tempat pembuangan mereka di Mesir dan juga tanah Kanaan. Anggo ijon berlimpah susu dan madu. Ibotoh hita do pembagian harta atau disebut dengan ustad. Maaf tene. Anggo dong ijon mantan ustad. Botoh nasiam do ai? Urusan tading-tadingan. Anggo on rentan do on menciptakan perpecahan atap pe partinggilan. Atap adong do ijon korban na sonai ai? Korban pembagian tading-tadingan? Atau itadingkon do tading-tadingan ai? Dia hanya datang ke Depok ini bersama dengan Tuhan, dan di sinilah tanoh Kanaan na domma dapotsi. Tene, itadingkon tading-tadingan ai. Bahan ma in, halani dong do pangarapan bahwa anggo tading-tadingan ai pasti itadingkon do. Barang ise na rangkah nini. Rangkah, bahasa ja do ai, Nagori Dolok Taksinda Raya. Raya do ai. Raya do ra ai tene. Rangkah, rakus dengan tading-tadingan, pasti akan ditinggalkan oleh tading-tadingan itu. Tapi kita sudah punya tading-tadingan yang luar biasa. Aha ma ai? Tuhan Yesus. Harta kita, kekayaanta, goluhta, marmudu-mudu hita, manramoti, mamasu-masu dan segala macam. Hanami pe tadingkon hanami do tading-tadingan ai, seng dong huma tene, lang dong, lang dong. Tapi berangkat kami dengan bermodalkan doa dan harapan dan Tuhan Yesus. Wah, ternyata tidak pernah kekurangan. Ai dong kan ai kesaksian ai tene, hassi pe Pasalmen 23 ai, tapi kami saksikan. Ibotoh nasiam do sadia panjaloan ni penginjil anggo ijon lumayan. Tapi anggo pala i huta ai pitah gaji tok. Na otik ai gaji tok. Ai dassa. Jadi karya Tuhan itu luar biasa. Ibere diri Bandung 7 tahun. Ijai ma marsikolah niombah, domma tamat sada. Iya. Sada nari ma use ijai. Nah, artini, anggo pala do au i huta, anak kuliah di Bandung. Aduh Tuhan, naha do on. Nah, tapi Tuhan itu luar biasa. Artini pintar do ia manramoti, pasirsirhon seperti bangsa Israel di sini. Tuhan memberikan tanah Kanaan yang berlimpah susu. Jadi Depok on ma tanoh Kanaan banta tene. Amin. Adong do na sihol mulak huta. Pasti banyak alasan, mungkin dong ijai tading-tadingan atau dong ada ope orang tua tene. Tapi kita yakinlah, di sini juga Tuhan memberkati kita di mana pun kita berada. Anggo nini ijon, di dalam perjalanan umat Israel sering melukai hati Tuhan. Anggo isobut melukai, menyakiti, membuat Tuhan sedih. Artini, domma bahat ijalo hita pasu-pasu ni Tuhan. Nongkan ai ituntut do hita mambere perpuluhan dai tak persembahan bulanan. Tapi luar biasa tene. Iya, setiap bulan diingatkan ada acara khusus untuk itu. Porlu ma sitiruon ai. Sitiruon ma ai, boi ma ai homa ipatugah ai bani gereja na legan. Ada acara khusus mengingatkan kita akan pemeliharaan Tuhan bani goluhta on setiap bulannya. Atap na 10.000 pe ibagas, seng masalah tene. Bukan soal banyaknya. Halani persembahan janda miskin ai nongkan ai, sapeser do. Tapi itu lebih besar dari yang diberikan yang lain. Kenapa? Karena hidupnya, nyawanya, hosahni ma iberehon. Dob kunsi isurdukkon ai, lang mangan be ia. Ai ma suatu iman yang luar biasa bahwa Jesus do hagoluhan, anjaha untung do hamatean. Ampuri matei pe au maruntung do. Manggoluh pe au hagoluhan ma ai. Ai ma yang terjadi bani pendetanta tene, Pendeta Mannes, bahwa dia sudah menepati janjini bani Tuhan. Dan kita yakin ia domma hundul i siamun Naibata. Ai ma tonggonta ronsi pangarapanta bani keluarga. Bahwa ada janji Tuhan untuk setiap orang percaya. Bukan hanya tanah Kanaan yang berlimpah susu dan madu i dunia on, tapi juga tanah Kanaan baru. Lanjut, Bang. Ini dia, tanah Kanaan baru. Lanjut, naik dulu. Lanjut. Ah, ini dia. Tanah Kanaan baru. Artinya Tuhan tidak hanya memberikan materi, mencukupkan kebutuhan, mencukupkan segalanya. Pas-pasan, pas beli rumah, pas beli mobil, pas jalan-jalan. Ada deh, Pak. Pas, pas-pasan. Iya. Karena Tuhan itu tahu setiap kebutuhan kita. Pas-pasan do ibere banta. Pas untuk segalanya. Pas untuk menikahkan anak. Pas untuk marpesta. Pas segalanya. Tapi lang pitah ai tene yang luar biasa Tuhan berikan kepada kita. Tapi selain materi, kemakmuran, Tuhan juga memberikan kemenangan, keamanan, dan hasonangan. Bapa inang haganupan, bahat do halak na marnah, na marnadong, yang memiliki segalanya, tapi lang sonang, lang malas uhurni, lang aman pangahapni. Dokah tu holi mulak pesawat, adong do pesawat tene, mobil yang satu lagi. Ah, naha do tongon ai, tarpodom pe lang. Naha do tongon proyekta na ise ai. Oh. Domma yang bertuhan, yang mengenal Tuhan, na iondoskon, anggo pala do na i dunia on, pasti ma hancur tene. Nah, tapi hita haganupan halak na porsaya, Tuhan sudah menjanjikan luar biasa. Nini ijon, lang pitah materi, tapi keamanan, hamonangan. Martudu-tudu ma ai bani rasa atau keadaan aman atau rasa aman, tentram. Anggo solmodom ia, Tuhan pasinongkam uhurhu, pasinongkam matangku, sonang pangahapku, ondosku tanganmu goluhku ronsi na dong bangku. Nah, sinok ma tongon damei, sonang. Ai pe, domma ra bahat ijon tene lang tarpodom bera tene. Amnesia do goranni ai. Insomnia, iya. Iya. Artini susah tidur. Jadi lang pitah hubani na marumur, tapi banyak juga menggerogoti yang masih muda songon hanami on. Perasaan muda tene. Lang be muda tene. Domma setengah abad lobih tene. Jadi, bahat, karena apa? Karena pergumulan, masalah, persoalan, tanggung jawab yang belum pernah beres-beres sampai sekarang. Tapi di tengah-tengah pergumulan, persoalan, tanggung jawab itu, ada Tuhan yang luar biasa mamberehon keamanan, hasonangan, ketentraman. Anggo nini ijon, karena Allah mengalahkan segala musuh mereka. Anggo sanggah i habuangan Babel, musuh ni sidea, maaf. Sanggah i Mesir, Raja Parao yang menekan mereka habis-habisan. Di perjalanan ada bangsa Edom, bangsa Filistin, sampai ke tanah Kanaan, marmusuh terus. Tapi Tuhan akan memberikan perhentian. Lanjut, Bang. Iya, sini, sini. Tuhan memberikan tempat perhentian. Artinya istirahat, tentram. Sajam pe istirahat ai, anggo sinok do modom ibagas Tuhan, pasti mulak do gogoh ai. Sonai ma goluh ni halak na porsaya. Lang tarbaen da Bib mamikiri goluh on 2 jam das au modom nini. Tapi age 2 jam modom, kalau Tuhan berkati, itu bisa memulihkan berlipat-lipat kali ganda. Tene. Amin. Alani dong do, podas galei dokah tarpodom boto. Iya. Galei do angkula, tapi pikiran rarat. Tartangar ganupan batuk ni tetangga. Tartangar sora ni taka aha deba tene. Tapi anggo Tuhan na masu-masu, di mana saja Tuhan memberikan ketentraman dan ketenangan, age i tongah-tongah ni persoalan na banggal, itulah berkat Tuhan yang luar biasa. Pasu-pasu do ai. Tene, pasu-pasu do tumang. Songon halak na aha do, na bagas gerobak-gerobak ni pamulung ai. Sinok do jai modom age hona milas ni ari mabau. Tapi sinok, itulah anugerah. Ai ma hape malas ni uhur bani sidea, tene. Anugerah. Na mangihut ijon, janji Allah mencukupkan segala sesuatu bagi umat-Nya. On pe ipatugah do on bani ambilanta, ketika mereka haus, Musa memberikan air minum. Ketika mereka kelaparan, Tuhan memberikan manna. Ketika mereka menginginkan menu yang lebih baik atau dengan daging, Tuhan mengirimkan burung puyuh. Ketika mereka kepanasan, Tuhan memberikan tiang awan. Ketika mereka gelap, Tuhan memberikan tiang api. Berarti penyertaan Tuhan, pemeliharaan Tuhan selalu, setiap saat, tidak pernah lepas humbani goluh ni halak na porsaya. Amin. Jadi, ulang pala mabiar ham mardalan bai na golap. Iya, mardalan bai na golap. Tuhan akan ada bersama dengan kita. Jangan takut sendiri menghadapi segalanya, sebab Tuhan ada bersama dengan kita, memberikan kekuatan. Atap adong tene, pasti bahat do pengalaman-pengalamanmu pasal pemeliharaan Tuhan on, tapi lang tarpatugah ai. Tene lang tarpatugah. Apalagi ma hubannami na single parent, wah, yang nabotoh tene. Diperhadapkan dengan tanggung jawab ini, tanggung jawab ini. Tuhan, na ija do sihorjahonon? Wah. Anggo persoalan marorot anak do, lang be ta persoalan be ai. Kadang naombah do anak on partumpuan sapari. Lintun parorotni. Padahal domma seluruh gajiku dulu tahun 2007, udah kuserahkan itu sama parorot semua. Anggo nami tangkun jama. Tapi lintun. Oh, ingat, balanga ma hu kamar, bantal ma hu dapur, ikunsi ma pintu. Halani botoh nasiam do merek raya tene, depannya itu adalah jalan lurus. Banyak sekali yang meninggal di depan gereja itu. Ai nini uhur ijai dope, hape domma das ijon. Wah, gitu ya. Jadi dikunsi ma. Anggo marorot do bukan jadi persoalan lagi. Sekarang kan parorot kan soal berat itu menjaga anak. Ise do parorot ni on, ise do menjaga on. Bahkan resign ma sahalak inang atau bapa. Ise do siotikan ni gajini. Ai ma lobei, paima banggal ni ombahon, kan nai do. Iya, persoalan berat itu. Anggo bannami, itu tidak persoalan berat lagi. Ra do na ombah haduasi partonggoan. Tiba-tiba domma lintun parorot. Nitadingkon laho berangkat horja, itadingkon. Iya. Sonai ma berjuang beberapa puluh tahun tene hingga saat ini. Nah, pemeliharaan Tuhan itu luar biasa. Nah, pasti idadap ma tong borgok ni non. Manggoluh pe nai. Nai dasa. Anggo manggoluh pe, terima kasih Tuhan. Ai dasa porlu. Anggo balanga on do das hu lobei, seng pala persoalan be in. Anggo asal ma dong detak jantung ai jon. Mamalas uhur. Tene. Sonai ma pemeliharaan Tuhan itu luar biasa, mencukupkan segalanya. Setiap jam, setiap hari, bahkan setiap bulan, setiap tahun, Tuhan memelihara umat-Nya dan tidak pernah kekurangan apa pun. Karena Tuhan kita itu sangat kaya untuk memberkati semua umat-Nya. Na parpudi lape tene dong pera ai. Lanjut, Bang. Tarbasa nasiam do in. Kita melihat pemeliharaan Tuhan Allah dalam hidup kita. Domma ihatahon nongkan ai, gati do hita kecewa. Bahkan mangahap, daoh do Tuhan ai. Ketika doa dan harapan kita seperti jauh panggang dari api. Bahasa Simalungun mangkatahon, lepak adang-adang humbani sibar-sibar. Tuhan, kapan Tuhan? Di mana Tuhan? Mana janji-Mu? Naha do holong-Mu Tuhan? Ija do Ham Tuhan sonari? Apakah Tuhan tidak peduli? Ai pe dong do hita on merasa bahwa Tuhan itu tidak adil? Tuhan itu kejam? Tuhan itu ingkar janji? Pasti tene. Tuhan, ija do Ham? Ai ma halani persoalan di depan mata. Bahkan lebih besar persoalan itu kita anggap daripada kuasa Tuhan, janji Tuhan yang sudah kita dengar selama ini. Lupa do hita bani janji-janji ni Naibata. Bahkan iman kita pun diuji, harapan kita pun sudah mulai luntur. Tapi di sini Abraham 25 tahun menanti janji Tuhan baru mendapatkan anak. Atap adong tene ijon yang belum mendapatkan janji Tuhan tentang anak. Tuhan akan memberkati sesuai dengan waktu yang Tuhan tentukan. Amin. Bangsa Israel dalam pendidikan, perjalanan kurang lebih 40 tahun menuju tanah Kanaan. 40 tahun. Coba kita bayangkan. Berbagai macam persoalan dihadapi di situ. Bahkan sudah mati sebagian orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Dosa yang paling besar adalah ketidakpercayaan kepada Tuhan. Lang porsaya be bani Naibata, tapi mengambil kepercayaan lain. Sagala jolma na sonai ai, Tuhan pukul sampai mati haganupan. Maka tidak ada yang sampai ke tanah Kanaan yang berlimpah susu dan madu, orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Jadi hati-hati hubanta on tene. Atap adong kita menduakan Tuhan, meragukan iman kita kepada Tuhan, bahwa Tuhan itu dahsyat, luar biasa, tidak pernah ingkar janji. Jangan ragu dan berbalik kepada kepercayaan lain. Marnaibatahon duit, marnaibatahon aha do deba bai goluh on, jabatan, harta, dan segala macam. Hati-hati. Tuhan mengatakan, segala yang menyembah Mamon kecuali kepada Tuhan, itu akan dipukul habis. Bahkan parkahap na 10 ai, ah, mabiar do hita bah, lang sanggup kita nini, pukul habis, stop katanya. Dimatikan semua. Tidak ada yang sampai kecuali Josua dan Kaleb. Danang, domma loja hita marambilan, domma loja hita partonggoan marminggu. Tor lang das kumani bai na otik nari. Jangan sampai yang terakhir. Iya, parpudi. On ma ra parpudi tene. Ini. Igoki Naibata do padanni. Naibata manggoki haganupan padan. Oh, ini topik kita mengatakan. Sanggah ibagas kebimbangan, keraguan, halani pergumulan na borit, yakin dan percayalah janji ni Naibata. Pasti, janji ni Naibata pasti iya dan amin, age pe lang ididah. Songon nini lagu mangkatahon, ge pe lang huidah nuan, gok ni malas uhur in, pos uhurhu bani Tuhan, jaloonku use in, berpacu dalam haleluya. Nomor piga? Iya. Lang pala ijon marsukun-sukun tene. Ai ma ge daoh ponop ope ni ujung ni dalanankin. Kan mardalan do hita sonari on menuju tanoh Kanaan na baru. Ge pe lang huidah nuan gok ni malas uhur in. Pos uhurhu bani Tuhan, jaloonku use in. Amin. Iya. Jadi porsaya ma age pe lang ididah. Pase padang gurun adalah pase padang gurun, artini sitaronon, peperangan. Wah. Padang gurun rentan dengan sitaronon, peperangan. Bahat tumang peperangan bani goluhta sonari. Berperang dengan kemalasan, berperang dengan iman, berperang dengan segalanya. Tidak takut, sebab Tuhan sudah menetapkan, mempersiapkan hari esok tanah Kanaan yang baru ibagas Jesus Kristus. Amin. Tuhan sanggup membawa umatnya dari tanah Kanaan. Aha do on bahasa hita da. Tuhan sanggup membawa umatnya ke tanah Kanaan, ke tanah perjanjian. Demikian juga Allah sanggup membawa kita keluar dari musibah sampai kepada tanah Kanaan yang baru. Atap adong persoalanmu, sitarononmu, masalahmu na banggal na lang tarsahapkon ham, pitah dengan tetes air mata saja. Tuhan sanggup, Tuhan bisa, Tuhan mampu. Halani anggo au lang go martonggo be au nang, pitah tangis do hansa, mubit-ubit dop. Halani seng terpuaskon be dengan kata-kata dari mana dulu dibicarakan. Tapi Tuhan tahu hanya dengan air mata saja, berlutut saja. Soh tumang. Diam saja kepada Tuhan. Sebab Tuhan sudah membaca seluruh isi hati kita. Asal berikanlah hatimu kepada Tuhan. Respon kita, ma ijon, sip. Oh, halani Naibata do marporang. Wah, luar biasa tene. Gak usah berusaha dan berusaha menyelesaikan segalanya, serahkan kepada Tuhan dan doakan segalanya. Pasti doa itu menyelesaikan. Anggo nini satongah, anggo au mangkatahon 90%. Holi sungkun nasiam, ija tarsurat ai, Bib, nini nasiam. Waktu sermon. Satongah humbani horja, iselesaikon oleh doa, ija tarsurat ai nini. Wah, baen nasiam. Lang tarsurat bani Bibel ai, tapi iman yang mengatakan, lang pitah 50%, tapi 90% yang kita lakukan hanya itu untuk setia dan berdoa saja. Kerjakanlah apa yang bisa kita lakukan. Selebihnya serahkan kepada Tuhan dan Tuhan merancangkan yang terbaik dalam hidup kita. Amin. Martonggo hita. Terima kasih ma Tuhan atas kebenaran firman Tuhan yang luar biasa. Menyapa seluruh umat-Mu pada saat ini. Biarlah firman-Mu itu Tuhan berkenan menguasai hati dan pikiran dan ajari kami untuk melakukannya dalam kehidupan kami. Sebab kami tahu Tuhan adalah pemilik kehidupan kami dan kami akan menerima segala anugerah yang Tuhan berikan, baik materi, baik pun ketenangan, kesenangan, bahkan keselamatan Tuhan sediakan. Tuhan menuntut kami diam, berlutut di hadapan Tuhan, dan tetap setia untuk menjalankan firman Tuhan. Ketika jemaat-Mu ini pulang ke rumah, biarlah sukacita, damai sejahtera, dan berkat dari Tuhan menghampiri mereka dan memberkati mereka siang dan malam dan seluruh kehidupan mereka. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bapa inang, sonai age na maposo, na laho manggalang hita, mandoding hita humbani Haleluya 411 ayat 1 pakon 2, diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Horas banta ganupan. Terpuji Tuhan, ibadatta boi mardalan ibagas na jenges tere. Janah hubani nasiam na malayani, Inang PW, terima kasih ma Bif, sonai age paragenda, pemimpin pujian, musik, singer. Tuhan ma mamasu-masu haganupan pelayanan na domma ibere nasiam tene. Hubani nasiam haganupan na martugas, lobei ma nasiam ase marsalamat. Hubani jemaat, sampai jumpa use ibadatta bani minggu na roh tene. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan.